miền này dân sạc xua bị cầm cua xa bà là đăng thá sạc trái khăn lơ đại kê sang sai thá chỉ cả đời này kê ta cắm nơi khăn nông tế sầm nặng nơi khăn nông khăn sạ chọ ơi nơi khăn nông sạc ca sạ chọ và đại sắp sạc trái khăn lơ nâng trái bàn đặc dọc một đồng con nơi khăn nông vọt tân mình chơi và anh chẳng hãy chung vinh bác bọn cả này sẽ trái khẳng lưu ní này chung vinh bỏ ra miền nhàng ná xong bọc ôn tam đàn tu sản á chứ mùi nhóm chị bản to này cách dập phía rồi viên krom krua xa sắp đôi tỏ tử và hãy lấy nhóm công phong tại sắp nơi khẩn nông vọt tân mình cháy và đại sắp sẽ trái khẳng lưu nơi nông sao bằng to sắp nơi lái hay ní sắp thì krom krua xa đã bỏ quạt và nam mấy như xã tuôn qua miền bông bông trong xã tuôn qua miền tây bán đấy bông bông ông qua đại du ở nhà sáp đại du mà này bông qua đại du học sinh bốn chín năm đại du học sinh bốn chín năm mà mình mua đấy bông sơn sọc khen sơn sọc khen và có một người bói đấy ruti bia ruti bia và cả bắt luôn con nó bắt tăng vì liếm mau mà này bông bắt tăng vì mau vậy mong buồn buồn cái lá thân nó đập sao mấy bông à ba sao mình mà ngay bây nuôi hay bông cho tôi làm nắng sập con ban vừa lý ba mà đây bông lư hai châu mong chị lo hai mong và mong mong phải ăn từ vừa mối chị lo nè anh cho mọi đang thả sập con nó đặt vô một bị nát đấy từ vô một bằng con là từ mình chơi có đặt bị khăn bỏ nó chặt lại là cái bệnh gì cái mấy chúng จะสนใจก็บ้องจะสนใจก็ได้บ้องสร้างสกอยฮะมุกมุกการละไม้มุกการละไม้น้องน้องมุกการละจอดจังจะจอดคันดงเป็นอ๋อไอจังเอาให้เตอร์สับก่อนนั้นไตรบานลานเป็ดดักยมอนดังกล่าวนี่เว้ยมาเจอดังกล่าวเลยบอกตั้งใจช่วยบ้องสร้างไซต์สับบอกก่อนนี่คือการอะไรได้บ้องกิจกรรมกิจกรรมบ้าง กิจกรรมนั้นบางสังไซต์เตลือปีนาเก้ให้ชื่อมนุษย์ปรุงด้วยกันชื่อมนุษย์ใส่ไว้ผ้าประมาณนั้นบ่โจใส่เชียงโจใส่เชียงอันนี้สำหรับสกอตได้ด้วยก่อนจะยังไงสำหรับมาตีเบียด้วยเพื่อนสักฝัดจังนะแต่ไม่ยังนะเป็นใจอาจารย์จับตามปีเบียมาบุกบัตรคู่กันต้องบังดาวรอก่อนเราเป็นยิมเราเป็นยังไงเราสอบกลุ่มอะไรเราดองทองในอะไรสักห้องกลุ่มอะไรจึงจะสอบมวยต้องบังดา กวาดดาวที่เบียตามเตะด้วยกวาดดาวที่เบียตามกีก็มีโต๊ะมวยสำหรับเอาอย่างมวยกีมีโต๊ะก็บอกอ๋อจังกวาดมีโต๊ะหลังที่เบียก็เนี่ยสามกีสามกีโต๊ะไปอย่างไรจังไม่ต้องไงนั่งบัตรล้วนไม่กวาดเตอร์ในของจะสนับหนูไปอย่างเออมีคนสักกวาดนั่งกระทากิโลได้ดักจังกีไอ้ตันนับหรือว่าไอ้ตันนับเตอร์ไอ้ไอ้ตัวยอตันนับมือกวาด เอาโยตัดกีนอมตัวยามากระติ้วให้จังทั้งยามดังท่าก็ตนาทิศลังเรือมาภาษาเตอร์ในดับเบิลภาษาเปลือยเปลือยกีทอดบ้านเคยในภาษาประเทศสนามนั่นคือดอมน้องล้างเตอร์อยู่มวยสตรีได้ชีนั่งไงก็สูบลุ่มก็แต่ก็สูบลุ่มต่างไงมูลการไทยเดียวก็ตะกอกชอสูบลุ่มเตอร์ให้ดับเบิลยังเตอร์ไงนั่งหายก็สูบลุ่มได้เนี่ยใส่ดึงลุงหายล้างเทศสนามตะกอนมาสาวจับใส่ดูก่อนยิงเลือกเป็นชอเลย มาซาขนมก็จะมันจะล้างโจ๊กจะสนับไม่เหมือนเตี้ยก้อนเตี้ยใส่เออกีฬาจะพาเกล้ากินนัดไอติโยนะครับไอผมจะเลยล้างจะสิบเดียวไปหาเสมอได้ของซวยนะไอเจ้าฟอมเขื่อนแต่เนื้อลูกก้อนมีในคลาดได้บ้างมีเนื้อจิ้งจี้นใส่ได้ซองค้างไอเนื้อใส่ก้อไอเนื้อกบวลไอเนื้อลูกตกลูกก้อนยังมาดังเหมือนกันดิเจ้าบัดบัดต่างอ้อแต่ไม่ต้องมองบัดต่างอ้อมองเคยจะสะสับดิ จะบอกมือสืบเพียบสะสับเองแต่ยังไม่ได้บอกสะเพียบแล้วเด็กกลับเด็กกลับต่อไอ้เรื่องเบี้ยพักกินมาซาขนมไอ้ดักน้อยมุกปีปีตองไอ้ตัวเป้ยังเรื่องเบี้ยพักกินพักกินฉันมาปุ๊บหนึ่งขนมไอ้ตัวไอ้ช็อปเพิ่มไอ้ตัวเป้ยมองปีนับนั่นก็คือบัตรโดนแต่ยืนแต่สนามยังมองปีนับคือตากูเสียเพียบเว้ยไอ้เรื่องกิจวัตรมักเคยขยับไปไปนั่นเลยสนามบ้านนี่เนี่ยต้องใส่ต้องใส่ ก็มาเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่งอัดดอแต่สนามอัดดอแต่นั่งเอาสมัติกันยืดก็จะยังมันตัดแต่ดักนอนเลยยังดังไหนแต่ก็ดีกาว่าท่าสะสมเกิดดักยามเอาบัตรตั้งใจให้กันแต่ละเราก็ได้รูปเพื่อนสนิทก็ได้รูปเพื่อนท่าเนี่ยมาในแม่จีตุรีก็เป็นอย่างนี้จีตุรีจีพัสอาบเราไปยังได้เกี่ยวกับยารุมาตามเตะเลยอ่ะเตะเลยกระนั้นเบื้องมือเถอะ
khơi nó hay than nó hay hay bằng cái ao giống kho từ khang ăn từ cá khang khang nông bình khang nông bình cái lại lấy máu hay kẹp nhặt tha mà lại dương màu nặng kẹp vậy chẳng miền này tha cả đời này chỉ cả đời chỉ từ cám trời ban từ trời mình nè quay vào hai vào má nè từ trời từ chiều sai chiều sai chiều đại trời ban sầm lấp nước nông tre sầm nặng nước nông tre sầm nặng nơi một cái là mày một cái là mày mình là muối là nó nó không sẽ cắt ra cho sao cho khăn đồn phình ai tao về nắng dương à tao đăng nắng tề nhớ đăng nắng tề tao sao mà tao nó không bắt tao mình chơi hết tao đăng ban những đăng với những đặc biệt đăng ở với cái thời ca sân về về phật nắng á và bắt đăng là sao nó không bắt tao mình chơi mau màng này ờ chờ hai mau ở phèm phở muối nó nhâm đăng phèm muối là nghĩa chứ nhâm trinh việt đọc máu nhưng tao rồi nó đêm đó là tao chỉ cá đô cái tê mau nhờ chỉ cá đô cái tê mau phấp và nhâm tần đấy được hàng lơ mà hay mà ăn nhôm rút mà này mà tầng chảy máu chi mà cho mình đây thằng bọn đang là nghĩ hai cái này nhôm đăng thì đây là nghĩ gì bài đăng tua làm nắng tao mong mà nhôm tua làm nắng chứ nhôm từ đo sần hay chạy bộ nhôm từ phải ba phải từ tập hai chạy với khi là bây giờ mà việc đo hay nhôm kho từ xưa còn hay cái thang đào ở mơ cá đốm từ sân từ nhôm chi từ cá đốm tiên và mà tua là cá đốm ăn tẹt to mà ta mà cái tẹt to ta tủ sập đáy mà cái thay hai ca càng lớn thì chẳng hai ca càng lớn sập thì ban vô mà còn cường hoàn thì nó bây giờ mà nó sinh sập nên thằng lán mình lán sập sập được khỏe hay nó mới đầy lán chỉ là khỏe chứ ở bên phía nó ấp đăng thằng nước trong tẹt nặng nắng này ấp miền nam đăng bóng mà tủ sập gọi cho tôi mùi phố này tẹt nặng bật đường này mình nói chặt ao tẹt nặng kề chẳng này bà rồi bây giờ tôi sao như là chi phí ai đã bây trái tới khi như tàu quật giờ chẳng là lớn đó bên đi mặt cách ban tầm nát mục nhà ban mà này cái nhà ban ta cái không phải xa chứ bằng miền phục hiệp miền này miền toàn đồ không miền ngoài bọn mình bảo hay bảo xong chết thôi có miền du của mình này không nãy kia bảo sao sắp đâu mà học xong phần nào ca còn chỉ cứ chỉ cứ tia còn tia rồi nông xa xăm kỳ bạn có mấy chục người có chục một sơn sọkhen à bây giờ tu test này cái chôn chư tì gặp nơi chư tì mệt trái à phải bón nơi chung quanh à cả đời này à khiết tạ cam bà muối ta bán cá lăng nơi à nông test sơn nã tôm mực nằng một tí pet cam là mát đại sắp sẽ trái khá lớn đi trái bán dược mọc đầm cao nơi nông vật tân miền tây ở phong đài ពាក់ព័ន្ធនឹងជុំវិញករណីខាងលើដែលខ្ញុំបានមកពើកំពុងតែធ្វើការផ្សាយនៃព័ត៌មានបឋមដែលបានសាសួរទៅក្រុមគ្រួសារបាទឥឡូវនេះដើម្បីឲ្យបងប្អូនជ្រាបជាព័ត៌មានដែលករណីគិតកម្មនេះបានកើតឡើងនៅក្នុងខណ្ឌដូនពេញដែលស្ថិតនៅក្នុងផ្ទះសំណាក់ទល់មុខការលម្អិតដែលស្ថិតនៅក្នុងសកលស្រះចោឯណោះមិនមែនកើតឡើងនៅក្នុងខណ្ឌមានជ័យនោះទេបាទជឿសូមជម្រាបជូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាអាចជឿជាព័ត៌មាន ជុំវិញពាក់ព័ន្ធនឹងករណីខាងលើរ៉ពលមានលំអិតយ៉ាងណាយើងធ្វើការអាប់ដេតលើគេហទំព័រអង្គភាពបណ្ដាញសារព័ត៌មានរបស់យើងជាបន្តបន្ទាប់ឥឡូវម្ដងពេលនេះក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់បានទៅផ្ទះសិនហើយហើយសពត្រូវបានយកទៅតម្កល់នៅក្នុងសាលតម្កល់សពបាទក្នុងវត្តស្ទឹងមិញជ័យអបងដែរអរគុណអស់ប្រិមិត្តនៃការចំណាយពេលដើម្បីតាមដានទស្សនានៃព័ត៌មានករណីខាងលើដល់ពូកញ្ញាអោមនេះយើងនឹងតាមដានយកព័ត៌មាននេះជាបន្តម្ដងពេលនេះខ